Кӑрлач уйӑхӗнче пуҫланнӑ Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсен конкурсӗ малалла тӑсӑлать. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн тӗллевӗ чӑваш ҫи-пуҫне ытларах тупса палӑртасси, халӑхӑн иксӗлми йӑли-йӗркине ҫухатмасӑр малалла аталантарасси. Ҫавӑн пекех асаннесемпе кукамайсен пехилӗпе упранса юлнӑ капӑрлӑхсене ятарлӑ куравсенче кӑтартса халӑх патне ҫитерессишӗн пуҫарнӑ ӑна. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗнче тимлекен ӗҫтеш Зоя Яковлева каласа парать. Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ регионсем хушшинче конкурс пуҫланчӗ. Вӑл пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вӗҫленет. Ӑмӑртун тӗп тӗллевӗ чӑваш ҫи-пуҫне ытларах тупса палӑртасси, халӑхӑн иксӗлми йӑла-йӗркине ҫухатмасӑр малалла аталантарасси. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ республикӑри районсен уйрӑмӗсенче, регионсенчи чӑваш наци автономийӗсенче хӗрсех пырать. ЧНК ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ассоциацийӗн ертӳҫи Зинаида Воронова Михаил Игнатьева конкурса мӗн тӗллевпе ирттернине тата ӑна еплерех йӗркеленине ӑнлантарса пачӗ. Мӗн тери авалхи 19-мӗш ӗмӗр ҫурринчи тумсене курса хакларӑмӑр. Чӑнах та, тумсемпе пӗрлех пирӗн 1733-мӗш ҫулхи, 1830-мӗш, 50-мӗш ҫулсенчи кӗмӗл укҫасемпе ӑсталанӑ хушпу пулчӗ пирӗн конкурсра. Ку ҫав тери пысӑк пулӑм пулчӗ пирӗншӗн. Республика Пуҫлӑхӗ ЧНК Комсомольски уйрӑмӗн ертӳҫине Владимир Павлович Павлова ӗҫри хастарлӑхшӑн, Конгресс уйрӑмне пултаруллӑ ертсе пынӑшӑн республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвне тата алла ҫыхмалли сехете пачӗ. Ҫакӑн пек тав хучӗсем илсен пирӗн тата вӑйлӑрах та вӑйлӑрах ӗҫлес килсе пырать. Владимир Павлович хӑйӗн Каҫал пултарулӑх ушкӑнӗпе ЧНК ӗҫне питӗ хастар хутшӑнать. Вӑл тӑрӑшнипе каҫалсем Крымри Акатуйра, Мускаври Кремль концерт залӗнче тата ытти ҫӗре ҫитсе те хӑйсен ӑсталӑхне, чаплӑ чӑваш ҫи-пуҫне ытти халӑха кӑтартса тӗлӗнтерчӗҫ. Чӑваш тумӗн уявне те каҫалсем тӗплӗн хатӗрленни палӑрчӗ. Кашни ял тенӗ пекех хутшӑнчӗ конкурса. Халь акӑ хам ҫӗленӗ кӗпе, хам ҫӗленӗ саппун ак кунта манӑн. Аккӑсем варасем пӗри хуняман пулнӑ кӗпи, саппунӗ те хуняман, а ку хамӑн аннен кӗпи. Вӗсене халь илсе килтӗмӗр, вӗсем ӗлӗкхисемех ӗнтӗ. Вӗсене ним те тӗкӗнмен, мӗнле пулнӑ ҫавӑн пекех тӑраҫҫӗ. Унтан вара ак кун пек алшӑллисем пур, вӗсем те ӗлӗкхи тӗрӗсем. Вӗсене ним те ылмаштарман, ӗлӗк ҫав пек тӗрленӗ ҫав узорсемех, ҫав тӗсӗсемех. Сурпан пур акӑ иккӗшӗ те. Пӗри хаман аннен, тепри хуняман пулнӑ пирӗн. Икӗ сурпан ӗнтӗ кунта ҫакӑнса тӑрать. Шупашкартан килнӗ ЧНК пайташӗсем чылай тума тӗп хулара ирттерекен уяв валли суйласа илчӗҫ. ЧНК президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев Конгресӑн комсомольски уйрӑмӗн хастарӗсене уява лайӑх йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Нумай ҫи-пуҫсем саланса пӗтнӗ, анчах та пӗлетпӗр, хӑшӗсен килӗсенче, арчасенче упранса юлнӑ пирӗн чӑнах та ӗлӗкхи ҫавӑн пек ӗнтӗ тухьясем, тӑхӑнмаллисем, паллах ӗнтӗ пирӗн вӗсене курас килет, ҫамрӑксене кӑтартас килет. Ҫитес вӑхӑтра Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗрпӳ тата ытти районсенче те чӑваш халӑх тумӗн уявӗсем иртмелле.